Kabar ilok. Pembuka, bapang, ibu, saudara sekalian, rencana kabar ilok yang kami katakan di sini menceritakan secara kilas tentang kebenaran firman Allah. Mulanya dari kemulaan penciptaan alam semesta, ketitian jema dalam dosa, serta genap janji Allah bagi keselamatan jema dalam Yesus Kristus. Dan cak mana kehidupan jema percaya yang ilok, selamat dengau ke dan menyaksikan gambar yang ilok. Gambar sijat. Seurung dunia diciptakan, pada mulanya yang ada hanyalah Allah Suhang. Seurung dunia ni diciptakan oleh Allah, katik jema, binatang, laut, batang, matahari, dan benda-benda lainnya. Waktu tu akap nian dan katik berhaturan, hanya berfirman saja. Allah menciptakan gegalanya yang ada di dunia ni. Cak matahari, bulan, bintang, langit, dan dunia. Gegalanya diciptakan oleh Allah sediakan untuk kebutuhan jema yang dak diciptakan kela. Gambar kedua, firman Allah. Buku yang ada di gambar ni disebut ke kitab suci. Kabar yang disampaikan di sini gegalanya diambil dari kitab suci. Kitab suci berkata pada tubuh, kitab suci menjelaskan tentang Allah dan perintah-perintah Allah. Allah sangat mengasihi jema. Kita menunjuk cak manu cara jema pacak selamat atau pucil dari dosa. Gambar ketiga, penciptaan alam semesta. Sesudah Allah menciptakan langit dan bumi, Allah juga menciptakan segala macam batang, burung, ikan, dan binatang. Kegalanya diciptakan oleh Allah itu ilok nian. Allah juga menciptakan jema untuk menjadi penguasa atas segala yang diciptakannya. Allah galak supaya gegalo ciptakannya hidup rukun. Gambar keempat, Adam dan Hawa. Lanang yang pertama yang diciptakan oleh Allah namanya Adam dan betina yang pertama namanya Hawa. Adam dan Hawa hidup lemak di sebuah umur yang bernama Umur Firdaus. Allah berkata dengan Adam, buah yang ada dalam kebun ni pacak kaba makan. Tetapi buah dari satu batang yang ada di tengah-tengah kebun ni tidak pacak kaba makan. Jika kaba melanggar perintah ni, kaba nak dihukum. Tetapi setan datang budika Adam dan Hawa, sehingga Adam dan Hawa makan buah yang dilarang tu. Adam dan Hawa melanggar perintah Allah. Dia berbuat dosa, sehingga Allah hukum mereka. Allah ngusir Adam dan Hawa dari taman tu. Biarpun mak itu Allah sayang ngan dia. Allah janji nak nginjuk sesuhang penyelamat yang pacak ngapus dosa dia. Gambar kelima, Kabil dan Kobil. Adam dan Hawa titik nian ke dalam dosa. Segala jema keturunan Adam dan Hawa juga titik ke dalam dosa. Jema yang ngecak ke kayu bugal ni namanya Kabil. Kabil adalah anaknya Adam. Tapi Kabil heging nian ngan adengnya. Kabil membugal Kobil sampai idak bernyawa. Kabil ia berbuat dosa. Kaba dan tubuh juga pernah berbuat dosa. Cuman kita malu untuk mengakuinya. Kita sehing berdosa, berjudi, bersina, menyembah berhala dan berbuat buruk yang lain.
Tuhan heging ngang dosa tu. Gambar ke-6. Perahu nu. Jema ketuhanan Adam makin lama makin jahat nian, sehingga Allah hukum jema itu. Rawang besak sebagai hukuman dari Allah. Tapi masih ada jema yang percaya kepada Allah. Nama jema itu adalah Nuh. Allah ngajung Nuh buat kapal yang besar. Sesudah kapal tu jadi, Nuh ngan keluarga masuklah ke dalam kapal tu. Nuh juga berusaha nyadeke jema lainnya supaya bertubat. Tetapi dia galak percaya kalau Allah nak hukum dia. Gambar ke-7. Air atau rawang besar. Sesudah Nuh dan keluarganya masuk dalam kapal, Allah mengunci 2 kapal besar nian. Hujan dehas turun selama 40 hari, 40 malam. Sehingga rawang besar nian kegalonya karam oleh rawang tu. Cuba banyak nak milu Nuh masuk ke dalam kapal besar tu. Tapi ia terhambat karena Allah lah mengunci kapal tu. Gegalo jema yang ada di luar tu mati karena dia tidak percaya dengan Allah. Gambar 8. Ibrahim, Sarai, dan Ishak. Ibrahim tu adalah jema dari keturunan Nuh. Ibrahim percaya dengan Allah. Allah berjanji kepada Ibrahim dengan Sarah bininya yang mandul tu bahawa dia nak dapatkan budak. Sesudam tu di tunian. Sesudam tu Ibrahim dengan Sarah boleh anak lanang. Budak tu diinjuk nama Ishak. Allah berjanji bahawa melalui keturunan Ishak kelak nak datang jema juru selamat. Penyelamat tu nak ngapus dosa jema, iaitu dosa khabar dengan dosa tubuh. Gambar 9. Musa dengan perintah Allah. Musa adalah jema dari keturunan Ibrahim. Musa percaya kepada Allah. Suatu hari Allah ngajung Musa naik ke pucuk gunung Sinai. Di pucuk gunung tu Allah nginjuk perintah-perintahnya kepada Musa. Pada gambar ni kita nginak Musa dan Tuhun dahi gunung sambil membawa perintah Allah di tangannya. Allah ngajung Musa agar nyampaikan perintahnya kepada jema banyak. Allah galak supaya gegalo jema taat kepada perintahnya tu. Gambar 10. 10 perintah Allah. Separuh dari perintah Allah yang disampaikan melalui Musa digambarkan di sini. Gambar di kiri pucuk, ndek kena nyembah patung berhala atau bahang-bahang lama. Gambar di tengah pucuk. Dalam seminggu ada 6 hari untuk kita bergaul. Hari ke-7 adalah hari berhadu dengan untuk sembayang kepada Tuhan. Gambar di kanan pucuk, budak-budak menghormati jema tua. Gambar di kiri bawah, dek kena bunuh jema. Gambar tengah bawah, dek kena bersina, dek kena main betina lain selain binimu dewek. Gambar di kanan bawah, dek kena maling, dek kena ngingini benda-benda jema lain. Kalau kita taat dengan perintah Allah, hidup kita akan diberkahi. Gambar 11. Kurban napus dosa. Pada zaman Bahi, Ibrahim dan Musa aman ada jema berdosa, Allah mengajung dia untuk nyembelih kambing jema. Tu ngorbankan kambing sebagai tanda dia nyesali akan dosanya. Minahi kita tidak lagi nyembelih kambing atau binatang yang lain sebagai tanda penghapus dosa. Karena Allah udah menjadi jema, iaitu Yesus. Dan Yesus ia mati untuk ganti ke hukuman dosa kita.
Yesus dipecut, bahkan sampai dak bernyawa. Tetapi pada akhir ketiga, dia hidup lagi. Semestinya kitalah yang mesti nanggung hukuman tu, karena kita udeng berbuat dosa. Tapi karena Allah ada nian mengasihi kita, sehingga hukuman tu diambilnya dan ditanggungnya Suhang, supaya kita yang percaya ngan dia tidak mati binasa, tapi memperoleh hidup abadi selamanya. Aman kita mengaku dosa kita dan percaya ngan Yesus, maka gegalo dosa kita nak diampuni oleh Yesus. Gambar 12. Malaikat dan Maryam. Inilah caranya Tuhan Yesus turun ke dunia ni. Dia genapi janji Allah ngan Adam dan Hawa. Ada seorang mahanja yang namanya Maryam. Dia masa pahawan. Lum pernah tidur ngan lanang lain. Dia udam bertunangan, kate pernah tidur ngan lanang lain. Dia udam bertunangan Suhang lanang yang namanya Yusuf. Pada suatu hari, malaikat Allah turun dan berkata kepada Maryam, Roh Allah kan membuat kabar bunting Suhang budak lanang. Budak tu injukkan le namanya Yesus. Udam tu malaikat tu ngatake hal tu ngan Yusuf tunangannya. Maryam lalu mimpinya. Yusuf bersedia ngambil Maryam sebagai bininya. Tetapi Yusuf dek galak tidur sehempak ngan Maryam. Empai Yesus lahir. Yesuslah penyelamat yang pacak nyelamat ke jema dahi dosa. Gambar 13. Kelahiran Tuhan Yesus. Kira-kira 9 bulan sudem tu, pas akhirlah akab, Maryam ngelahiri Suhang kupek lanang. La akab tu juga, malaikat Allah nyampe ngen sekumpulan gembala yang nak jaga kambing domba dia. Malaikat-malaikat tu berkata pas akab ni, penyelamat yang dijanjikan Allah udah melahir, namanya Yesus. Negal tu, gembala-gembala tu lajunya kau Yesus tu menyembahnya. Yesuslah yang pacak ngapus kegegalu dosa Ka'bah. Gambar 14. Yesus lolok jema biasa. Yesuslah tumbuh besar lolok biasa. Dan gambar sebelah kiri kita pacak ngina Tuhan Yesuslah berumur 12 tahun. Laudem pacak ngajar tentang Allah ngan ahli-ahli agama. Yesus pacak nian gegalonya sebab dia tu Allah. Dan gambar sebelah kanan kita ngina Yesus udah berumur 13 tahun. Dia ndang ngajar jema banyak. Ada jema yang galak percaya, tapi ada juga yang dak galak percaya ndang Tuhan Yesus. Tetapi Allah nyeteke bahwa Yesus adalah Allah Suhang. Allah ingin ke kita taat dengan ajaran Tuhan Yesus. Gambar 15. Yesus ngaluku ke mujizat. Allah yang kita percaya tu namanya Yesus. Dia pacak galo dan berkuasa nian. Yesus lebih berkuasa dari gegalo setan atau dukun. Ngina gambar hang kihi, Yesus pacak nyembuka jema buta. Ngina gambar di tengah, Yesus pacak ngidup ke jema mati. Ngina gambar di sebelah kanan, Yesus pacak berjalan di pucuk air. Tuhan Yesus pacak nolong hidup Ka'bah karena Tuhan Yesus adalah Allah yang berkuasa. Gambar 16. Yesus disiksa. Yesus sering berbuat elok dan tidak pernah berdosa. Yesus ngajarkan tentang Allah dan dia ingin ke supaya gegalo jema
taat ngan Allah. Tuhan Yesus nerangkan jema banyak bahwa jema tu lah berdosa. Tetapi jema tu purik galo. Laju jema tu nangkap Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dibugal, udem tu diinjok dan tu diejek. Tapi Tuhan Yesus dikde melawan. Tapi sebabnya, karena Tuhan Yesus rela sengsara mak itu. Dan tu untuk nanggung hukuman dosa kita gegala. Gambar 17. Yesus di kayu palang. Udem jema tu nyiksa Tuhan Yesus. Dan tu dia nyari ke Tuhan Yesus di kayu palang. Tapi Allah nyata ke bahawa kematian Tuhan Yesus tu sebagai korban karena dosa kita. Tuhan Yesus nanggung ke hukuman dosa Kabah dan dosaku sampai dia mati. Aman kita ngaku dosa dan percaya ngan Yesus, maka kita akan diselamat ke. Cak mano Kabah gala percaya ngan Yesus, galak dak Kabah terima kasih ngan Tuhan Yesus yang udah menanggung hukuman dosa Kabah. Gambar 18. Kebangkitan Yesus. Udem tu Tuhan Yesus mati di palang. Suhang kanca Tuhan Yesus ngubur ke Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dikuburkan di dalam sijat kubur pada pucuk batu. Sudemnyo dua kubur tu ditangkup ngan batu yang besar. 3 ahli sudem tu, Maryam dan kanca-kancanya nyampai ke kuburan tu, tapi Tuhan Yesus dak ada kata lagi. Yang ada hanyalah malaikat. Uji malaikat tu, Tuhan Yesus kata lagi di sini. Yesus lah hidup lagi. Sampai munahi. Yesus tetap hidup. Aman kita berdoa kepadanya, Tuhan Yesus mendengar ke doa kita. Dan selalu memperhatikan hidup kita. Gambar 19. Thomas. Sudem tu, Tuhan Yesus bangun dari kematian. Banyak jema bertemu dengan dia dan berkata dengan dia. Suhang muridnya yang namanya Thomas katik pada waktu Tuhan Yesus nampak ke dihi. Sehingga Thomas dia percaya bahawa Yesuslah hidup lagi. Thomas berkata, seurung aku nginak bekas luka paku tu di tangannya, aku dia percaya bahawa dialah bangkit. Laudem Tuhan Yesus datangan Thomas dan jingok ke bekas lukanya. Mulailah Thomas percaya bahawa Yesus laudem bangkit lagi. Kerana dia langina. Tapi Tuhan Yesus galak supaya kita percaya dengan dia meskipun kita lo menginak dia dengan mata kita uhang. Gambar 20. Yesus nak pergi ke pucuk surga. Udem tu Tuhan Yesus bangkit. 40 ahli dan tu dia ngajak muhid-muhidnya ke sebuah pucuk. Yesus berkata dengan jema tu, sahini aku nak ke surga. Seudem aku ngali, Kabah harus memberitaku tentang aku. Ngan gegal jemu, jelas ke bahawa aku pernah diselibkan untuk nanggung hukuman dosa jema tu. Dan gegal jemu yang percaya ngandu, dosanya diampuni. Kele dia pacak tinggalkan aku di surga. Laju muhid-muhidnya jingok Tuhan Yesus terangkat naik ke surga. Dan tu 2 malaikat datang dan berkata ngan muhid-muhid Tuhan Yesus. Pada suatu hari, kala Tuhan Yesus akan turun kembali. Aman Tuhan Yesus turun, dia akan ngangkat ke gegalo jema yang percaya ngan dia balik ke surga. Kalak dak Kabah percaya ngan Tuhan Yesus supaya kala nak ke surga. Gambar 21. Kayu palang. Kayu palang ingat ke kita akan kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dak ada berdosa. Walaupun mak itu dak ada rela disiksa dan mati di kayu palang untuk menanggung hukuman dosa kita, iaitu dosa Kabah ngan dosaku. Udem mati, Tuhan Yesus bangkit lagi dan tinggal di surga.
Menahi dia bersedia menolong jema yang percaya ngan ye, aman kita ngaku dosa kita dan percaya ngan Tuhan Yesus, maka dosa kita dihapus ke. Kela kita pacak sama-sama ngan Allah di surga. Gambar 22. Dua bakal. Tuhan Yesus ngatakan bahawa ada dua bakal, iaitu bakal yang lebau dan bakal yang sempit. Ke gegalo jema yang lahir ada bakal yang lebau. Bakal yang lebau ni menuju hukuman dalam neraka yang dia pacak padam. Aman sesuhang percayangan Yesus dan patuh ngan perhintanya, maka dia berpindah dari bakal yang lebau ke bakal yang sempit. Bakal yang sempit menuju hidup bersama Allah di surga. Pacak dide kabah percayangan Tuhan Yesus. Dan berjalan di bakal yang sempit. Aman kabah kata ngan Tuhan Yesus. Mak ini, Tuhan Yesus, aku ngaku bahwa aku cuma berdosa. Aku percaya bahawa Tuhan Yesus telah mati di kayu palang untuk menanggung hukuman dosa aku. Tuhan ampunilah aku, ubah ke hidup aku. Aku galak nian tinggal bersama Allah di surga. Terima kasih, Yesus. Amin. Aman kabar sungguh-sungguh berkata mak itu ngan Tuhan Yesus, dia akan ngangkat kabar sebagai budak Allah dan Allah sebagai abak kabar. Gambar 23. Budak-budak Allah. Jemaah yang percaya bahawa Tuhan Yesus telah mati untuk menanggung hukuman dosanya jemaah itu diampuni Tuhan Yesus. Akan ngubah ke hidupnya menjadi lebih elok. Jemaah lah yang udem alami hal ni yang sebenarnya dikata ke jemaah yang udem percaya. Dia pacak mantau Allah sebagai baknya dan dia dikata ke budak Allah. Allah ngasihi gegalo jemaah dari mana-mana suku dan dari mana-mana bangsa. Dalam gambar ni kita nginak Tuhan Yesus lagi nyambut gegalo yang udem percaya nganyo. Allah galak supaya kabar dan aku juga percaya ngan Tuhan Yesus dan jadi budak-budak Allah. Gambar 24. Yesus dan Nikodemus. Dalam gambar ni kita jingok Tuhan Yesus dan berkata dengan suhang guru agama yang namanya Nikodemus. Tuhan Yesus nerenkannya gegalo jemaah agar pacak masuk ke surga. Dia nak diperbaharui jiwanya, hanya Roh Allah yang pacak memperbaharui jiwa gegalo jemaah. Kita suhang tak pacak. Mesti gegalo amal perbuatan kita. Kerana kita gegalo lah berdosa. Dengan ngaku dosa dan percaya bahawa Yesuslah yang pacak ngapus ke dosa kita, maka Ruh Allah memperbaharui jiwa kita. Dan tu Nikodemus ngakui dosanya dan percaya bahawa Yesuslah penyelamat yang pacak ngapus dosa jemaah. Tapi cak mano ngan dosa khabar? Gambar 25. Roh Tuhan. Waktu tu Tuhan Yesus ada di dunia ni. Dia berjanji akan ngirim ke roh penolong ngan muhid-muhidnya. Dan tu Tuhan Yesus balik ke surga. Muhid-muhidnya berkumpul dan berdoa serempak. Tiba-tiba roh Allah Tuhun berdiam dalam jemaah tu. Roh Allah nginjuk kuasa kepada jemaah tu untuk laku ke perintah-perintah Tuhan Yesus. Roh Allah sebagai penolong dan penghibur kan jemaah tu. Roh Allah menolong kan jemaah untuk terti firman Allah. Roh Allah berdiam dalam gegalo jemaah yang berserah diri ngan Tuhan Yesus. Jemaah yang udang percaya, dia lagi minta tuhung ngan roh yang lainnya. Roh Allah ingin ke untuk menolong jemaah yang udang percaya, tapi hanya untuk laku ke hal-hal yang nyuka ke Allah. Gambar 26. Berjalan di dalam Tuhan. Jemaah yang tidak percaya dengan Tuhan Yesus sama saja dengan jemaah yang berjalan di dalam akap. Jemaah ni segah nian, kesesat dan titik karena katik lampu. Jemaah tu perlu ke jemaah
yang pacak nunjuk ke bakal yang benar dan bakal yang salah. Jemaah yang udem percaya ngan Tuhan Yesus sama saja dengan jemaah yang berjalan di dalam terang. Karena Ruh Allah sebagai penunjuk bakal bagi jemaah tu. Ruh Allah nerangi bakal kita dengan firman Allah. Gambar 27. Taat ngan firman Allah. Jemaah yang lah percaya tu tan Tuhan Yesus karena tu hidupnya mesti ribang ke hati Tuhan. Dia mesti patuh atau taat ngan perintah Tuhan Yesus dan setia sembayang. Dia ribang berdoa, ribang dengau ke firman Tuhan. Kitab suci ngata bahwa jemaah lah yang percaya de pacak lagi bersina, belago, mencuri, nyembah berhala dan roh jemaah mati. Dia mesti bergaul ngan elok ngan gegalo dengan semua jemaah. Gambar 28. Keluarga yang udem percaya mesti hidup selaras ngan firman Allah. Lanang yang udem percaya mesti ngasihi bininya. Dan juga bini yang udem percaya mesti patut ngan lakinya. Laki dan bini meski saling setia dan dek de pacak belok ngan jemaah lain. Mereka tu meski saling tuhung menuhung, mereka tu mesti ngasuh budak-budaknya ngan elok dan ngajak ke tentang Tuhan Yesus ngan budak-budak tu. Keluarga yang elok meski berdoa setiap hari. Gambar 29. Mengasihi jemaah lain. Allah ngajuk ke jemaah percaya supaya mengasihi gegalo jemaah, termasuk jemaah yang berbuat jahat. Nganyo, pada gambar sebelah kiri, kita nak jinguk dua jemaah yang bermusuhan, tapi menahilah udem elok pula. Dalam gambar sebelah kanan, kita jinguk seuhang jemaah lah menolong jemaah yang kena pemada. Padahal jemaah yang dia tolong ni, dia ribang belagu ngan bangsanya. Jemaah lah yang udeng percaya meski berbuat elok ngan gegalo jemaah dan galak mengampuni jemaah yang berbuat salah ngannya. Aman kita idak ngampuni jemaah lain, maka Allah juga tidak ampuni dosa kita galo. Gambar 30. Tuhan Yesus yang berkuasa. Dalam gambar ni, kita pacak ngina dua jemaah yang dang tunu patung, jimat dan benda-benda khamat. Jemaah yang percaya ngan Tuhan Yesus, tidak pacak minta tolong ngan dukun, patung, jimat dan benda-benda kehamat ataupun jemaah mati. Karena Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa dari apapun juga. Aman kaba bidapan atau menghasa takut, dek de pacak minta tuhung ngan dukun, patung, jimat atau roh jemaah mati. Minta tolonglah ngan Tuhan Yesus. Berdoa ngannya keteka tapanya yang kaba perlu ke. Tuhan Yesus nian-nian ngasih kaba. Tuhan Yesus mendengau ke doa kaba dan selalu bersedia untuk menuhung kaba. Gambar 31. Ngusir setan. Dalam gambar ni, kita nak nginak suhang jemaah yang dirasuk setan. Gegala tali gan rantai yang mengikat dia pacak diputuskannya. Karena setan yang ada di dalam dia gerut nian. Tuhan Yesus tuhun dan mengusir setan dari jemaah tu. Laju jemaah tu sembuh. Setan akhirnya keluar dari jemaah tu. Karena setan takut dengan Tuhan Yesus. Dia percaya dengan setan. Karena Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa dari gegalo setan. Aman kaba diganggu dengan setan, dia pacak kaba minta tuhung dengan dukun. Mintalah tuhung dengan Allah di dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus akan mengusir setan-setan tu.
Gambar 32. Milu Tuhan Yesus. Iblis atau setan adalah musuh Tuhan Yesus dan juga musuh jemaah-jemaah yang udah percaya. Setan berusaha untuk menipu jemaah yang udah percaya supaya lupa dengan Allah. Setan membuat jemaah percaya selalu memikirkan cak mana banyak duit, sepan dan benda-benda lain. Tapi jemaah yang udah percaya meski tetap patuh dan setia dengan Allah. Jemaah yang udah percaya tidak pacak sampai berhutang. Dia selalu ingatkan janji Tuhan, yaitu gegalo yang dibutuhkannya akan disediakan oleh Tuhan Yesus. Gambar 33. Aman jemaah percaya berdosa agi. Dalam gambar ni, kita nginak suhang budak lanang yang udah banyak berbuat dosa. Dia ngabis-ngabiskan duit yang dibuleke dari bapangnya. Dia laju bersinah, berjudi, bersenang-senang sekayak-kayaknya. Dan tu duitnya habis. Dan laju kancenya tinggal ke dia. Udem tu nyesal. Dia balik lagi ngan bapangnya. Dan dia minta ampun karena bapangnya mengasihi dia. Dia diampuni, diterima lagi. Aman kita juga berbuat dosa, kita juga mesti nyesal dan bertubat. Kita mesti ngaku dosa dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mengasihi kita. Tuhan Yesus pasti mengampuni dosa kita. Firman Tuhan berjanji, aman kita ngaku dosa kita, maka Tuhan Yesus juga setia dan adil sehingga Dia akan mengampuni gegalo dosa kita dan nyucikan gegalo kejahatan kita. Gambar 34. Jemaah bidapan. Gegalo jemaah ilok yang udah percaya maupun yang tidak percaya, gegalonya pacak bidapan. Dalam gambar ni kita nak jingok suhang jemaah yang dang kebahing. Karena bidapan, jemaah pacak bidapan karena dia makan yang dede ilok, karena minum air kotor, dan karena tidak menjaga tubuhnya. Jemaah juga pacak bidapan karena dihasut setan dan karena kena guna-guna. Aman jemaah yang udah percaya bidapan, tapanya yang pacak dilakukan. Berdoalah dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mesti dengar doa kabah. Tuhan Yesus berkuasa untuk menyembuhkan gegalo macam penyakit. Aman ada dokter atau rumah sakit, pacak juga berobat ke sana. Tuhan Yesus juga pacak make obat-obat untuk menyembuhkan kabah. Tetapi dia pacak pergi ke dukun, minta tolongan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih berkuasa dari gegalo dukun dan roh-roh jahat. Gambar 35. Jemaah mati. Aman jemaah yang udah percaya dengan Tuhan Yesus, aman dia meninggal, maka tu tubuhnya dikubur ke. Tapi jiwanya nak ke surga karena dosa nyelaudem dihapuskan oleh Tuhan Yesus. Aman suhan jemaah yang dia percaya Tuhan Yesus, aman dia meninggal, tubuhnya juga dikubur ke, tapi jiwanya akan dihukum di dalam neraka sebab masih dia masih pula berdosa. Cak mano aman kaba menahi meninggal, tepeka jiwa kaba laudim dibersihkan dari gegalo dosa supaya pacak ke surga. Gambar 36. Tubuh Kristus. Gegalo dari tubuh kita nih, tugas masing-masing. Misalnya, mata untuk nginak, mulut untuk berkata, ada cuping untuk dengau. Aman ada sijat saja yang bidapan, maka gegalo akan menghasil dimak. Allah ngatakan bahwa gegalo jemaah yang udah percaya adalah separuhnya dari tubuh Kristus. Dan Tuhan Yesus adalah kepala dari tubuh tu. Gegalo jemaah yang udah percaya tan tugas yang berbeda juga, misalnya ada yang berceramah, ngajar, nyanyi, memuji Allah, menolong jemaah, dan separuhnya. Gegalo jemaah yang udah percaya adalah saksi dengan Tuhan Yesus.
gegalo yang udem percaya meski saling mengasihi dan saling menolong. Gambar 37. Sehempak untuk sembahyang. Allah mengajung agar tiap minggu kita mesti nyediakan waktu untuk sembahyang ngan Tuhan. Gegalo yang udem percaya meski sehempak berdoa, memuji Allah dan mendengarku ajaran firman Allah. Sikut jema yang sungguh-sungguh percaya pacak ngajar dari firman Allah. Jema yang udem percaya meski selalu memperingati akhir kematian dan akhir kebangkitan Tuhan Yesus sampai dia turun lagi. Gambar 38. Tuhan Yesus akan turun kembali. Menahini Tuhan Yesus ada di surga. Tapi suatu akhir kelak dia pasti turun kembali ke dunia ni. Aman dia turun, maka gegalo jema yang udem percaya akan diangkat ke surga. Tapi jema yang galak percaya ngan Tuhan Yesus akan ditinggalkan dan akan dihukum di dalam neraka. Jema yang lom bertobat dan hidupnya lom berubah juga akan dihukum. Tapakah kabar lah siap aman Tuhan Yesus turun menahi? Gambar 39. Menghasilkan buah. Dari pohonnya kita ngarap ke ada buah. Ranting yang ada berbuah akan ditetak dan ditunuh di dalam api. Tuhan Yesus ngumpama ke dihinyu sebagai batang pohon dan gegalo jema yang percayangannya sebagai ranting-rantingnya dari jema yang udem percaya. Tuhan Yesus ngarap ke akan buah-buah yang elok. Yang dimaksudkan buah-buah tu adalah ngasihi jema lain, ada keribangan, setia beribadah, bersedia untuk menuhung, jujur dan hidup suci. Buah-buah tu akan nongol dalam hidup jema yang udem percaya. Karena kuasa Roh Allah, hidup jema yang udem percaya ngan Tuhan Yesus mesti lebih elok daripada hidupnya yang lampau. Gambar 40. Bersaksi ngan jema lain. Tapakah kabar udem percaya ngan Tuhan Yesus? Aman kabar benau-benau percaya, katakanlah ngan keluargamu bahwa Yesus elok nian. Katakan juga ngan kanca-kancamu bahwa Yesus mengasihi dia juga. Katakan bahwa hatimu laudem tenang dan dik takut ngan setan atau hantu. Tuhan Yesus sulanya dia ke bada di surga bagi kabar yang benar-benar percaya. Katakanlah ngan gegalo jema bahawa ada bada di surga bagi yang pacak percaya ngan Yesus. Sebaliknya, ada badah hukuman bagi jema yang nolak Tuhan Yesus. Katakanlah bahwa Yesus ngingin ke nyelamat ke gegalo jema agar dikde dihukum di neraka. Kalak dide kabar bersaksi bagi Yesus, cubalah pikirkan hal ni ilo-ilo dan ambillah keputusan yang tepat. Tuhan Yesus memberkahi kabar.